Alors, chers amis journalistes, ben, les internautes, la diaspora, Mauriciens, Mauriciennes, alors bienvenue à sa conférence de presse ki Linion Pep Morisien pe organize aujourd'hui, vendredi, nous sommes quoi, le 12 ? Non. Le 11, pardon. Alors, nous sommes vendredi le 11 novembre 2022. Donk, mo ena le plezir e loner, ena zordi, a mo kote gos, le dokter Vasant Benwari, ki nou tou konn so pase e so langazman ek so konpetans politik. E a ma drwat, Daniel Turner, ki enn gran batant, ki zordi de plis an plis pe pofinn so pozision dan Linion Pep Morisien e ki vinn enn referans pou Linion Pep Morisien e pou lafami militant otour de Linion Pep Morisien. Vwala, mwa, pou mo par, zordi, mo pou koz lor, ankor enn fwa, lor le striking team. Alor, tou Morisien, pandan enn semenn ki mo'nn zwenn, bien an koler. Alor, ena ki dir pa koze, ena kamarad inn dir aret koze, parski dimoun per pou koze. Dimoun pa le koze, me seki pe koze, pe dir, a be, seki pe fer la, se enn dominer, e zot pou fer sa gouvernman la pey le konsekans kan ariv le moman. Se enn sitiasion, se enn verite ki tou dimoun ki pe ekout mwa kone ki mwa zordi dan pei, lepep extra an koler avek seki pe fer. Ki gouvernman pe fer? Le fame striking team ki finn pran bann polisie dan lafors polisier pou fer enn lekip spesial, avek larzan lepep, peye ar larzan lepep, pou fer kwa? Pou fer travay politik MSM. Alor, se bann dimoun ki pe azir kouma bann azan politik, parski zot ena enn lalis, enn hit list, kot lor la ena inikman bann opozan di rezim aktiel. Alor, bann opozan di rezim aktiel, lor enn lalis, dan lame enn lekip ki pe al atak inikman bann dimoun. Pa vinn dir nou ki pena lalis, parski ziska ler bann aksion finn al lor Akil Bissessar, finn al lor Teeluckdharry, finn al lor Bruno Laurette, e ainsi de suite. Nou kone ki seki inn dir, seki ena lor lalis la, samem ki pe fer. E finn azoute mintnan enn sertin nonb de bann dimoun di media, bann zournalis osi, mintnan, ki pe fer zot travay, ki pe donn linformasion, ki pe denons enn sitiasion ki revoltan dan pei, sa bann dimoun la osi lor striking team, lor lalis, hit list di striking team. Alor, nou'nn ariv enn sitiasion kot tou dimoun pe bizin al fer enn precautionary measure dan stasion, parski zot lor enn lalis ki ninport ki ler, ena pe ena problem kot ou, zot pou kre problem la. Anytime, ninport ki moman, kapav enn parmi sa bann dimoun lor sa hit list la vinn trouv ladrog dan zot loto, dan zot lakaz, dan zot kanpman ou dan kot zot fami. E seki pir, ki se pa zis sa bann dimoun la ki zot pou atake, zot pou atak osi zot belmer, zot mama, zot frer, zot tou. Zordi, nou pe viv dan enn leta diktater, kot enn gouvernman inn kre enn milis avek larzan Leta, a la Pinochet, a la Gestapo, a seki nou'nn trouve dan Zimbabwe. Sa ki Moris zordi inn devenir avek enn Pravind Jugnauth alatet sa pei la. Revoltan, inakseptab. Mo konpran ki tou dimoun zordi an koler dan sa pei la. Donk sa pa kapav kontigne. E bann Morisien ena rezon det an koler, det vizavi sa kalite politik ki zordi gouvernman pe met an plas. Enn politik pou eliminn dimoun. Mo pa pe revinn dan seki inn deza fini fer e ki sokan par rapor a bann dimoun ki'nn perdi lavi. Me seki pe fer la ankor pe kontigne, non selman kont bann politisien opozan di rezim, me osi kont bann zournalis. Donk, tro, se tro. Alor, ar nou kas, ar ou larzan, ar larzan Leta, inn met an plas enn milis pou konbat bann opozan di MSM, pa di gouvernman, parski pa di pei, pa de Lil Moris. Donk, tou sa bann dimoun la, zot pa lennmi de Lil Moris, zot. Se bann Morisien, bann patriot ki oule dir seki bizin dir, kan bizin dir. Malerezman, zordi pe servi bann fonksioner de Leta, peye avek Leta, larzan Leta, pou fer kwa? Pou trak bann opozan, aret bann opozan, invant ninport kwa pou kapav eliminn bann dimoun ki zot, se bann vre patriot ki pe travay pou zot pei. Donk, evidaman, tou Morisien, Morisienn, nou fer enn apel pou zot res vizilan. Napa krwar dan tou seki pou dir zot, pou fer zot krwar, avek bann foto, bann zimaz, nou trouve ki zot ena enn kapasite fabrikasion, enn kapasite invant bann zafer, e se koumsa ki zot krwar ki zot pou kapav anpes bann opozan fer zot travay dan sa pei la. Donk, nou pe vey zot de pre, e ankor enn fwa, nou fer zot kone ki Linion Pep Morisien, nou napa per, nou pou kontign koze, fer seki zot anvi, parski sa pei la, se nou pei, se nou, bann Morisien, nou, bann patriot, se pei la, li apartien o Morisien, pa a Pravind Jugnauth, pa o MSM. E lor la, mo pas laparol toutswit mo kamarad Vasant Bunwaree, le dokter Vasant Bunwaree. Merci, Jean-Claude. Bonjour à tous les Mauriciens, tou bann apartenan à la République de Maurice, quel qu'il soit, où qu'il se trouve, à Maurice et ailleurs dans le monde, diaspora, les internautes aussi, il y en a beaucoup qui suivent nous. Bon, nou gagn apersi deza, seki explik enn tipe la tandans dan la psikolozi de la popilasion. Seki pe arive dan pei, enn paket de soz vi pou la premie fwa, eksperimante pou la premie fwa. Bann kiksoz ki pa'nn tande avan, pa'nn zere avan, pa kone kouma fer pou sa bann kiksoz la arive. Bon, seki mwa mo pe anvi dir, depi ki nou finn asosie nou avek Linion Pep Morisien, donk, nou vinn enn sel aster, le mouvman travayis militan, ena so bann dimoun ki ti existe, ki ankor la, zot finn reponn prezan a lapel, e nou pe ranforsi sur le plan du territoire, du pays, mem a Rodrig, mo bizin dir, posibleman a Agalega biento. Nou pe ranforsi tou bann selil, tou bann group dan bann sirkonskripsion kot LPM existe, e donk, tou bann dimoun ki apartene a MTM, Mouvman Travayis Militan, pe pran zot pozisionnman. Tout cela pourquoi ? Pour dire que dans les jours à venir, probablement, et petit à petit, lane osi pe vini, nou pran sa an konsiderasion, nou pou ena bann anons de bann komite e bann komision ki deza existe o nivo de Linion Pep Morisien, ki pe ranforsi e ki pe, sakenn de so kote, pou koumans fer, pou kontigne fer zot travay, e nou pou exize ki zot amenn bann papie pou ki nou kapav konplet nou program. Mo pe koz enn program pou le devlopman du pays. Hein, mo pa pe koz minisipal pou linstan, se enn lot laspe de soz ki Linion Pep Morisien pou vinn lor la an tan e lie. Me mo pe koz Linion Pep Morisien kouma enn parti ki pe pran enn bel esor e ki pe pozisionn li kouma enn parti ki sel kapav fer fas a tou bann intanperi politik ki kapav existe. An parlan de sa, ou kone, ena boukou traktasion ki pe ale an se moman. E le problem avek tou seki Jean-Claude fek dir, enn gouvernman avek tou sa bann isi la, normalman, ti bizin inn disparet sa, aler kot nou pe koze. Dan bann pei ki se respekte, bann soz ki nou pe tande, sa bann zafer la pa kapav enn gouvernman kontigne fer so travay, koumadir rien n'était. Me le problem veritab, se ke bann lopozision pe ankor pe trouv lavwa de sorti. Zot pe res diskite mem, koze mem ant zot, enn pe atak lot, et cetera. E nanye pa pe sorti. E lafeles de lopozision pe fer lafer di gouvernman. Se malere e se koumsa. Donk nou, o nivo Linion Pep Morisien, nou pe frey nou semin e pou zayir kom enn veritab alternans, e se nou rol pou donn konfians a lapopilasion e pou fer lapopilasion santi, reflesir e realize ansam ke lalternans e posib. Partou dimoun, zot pe dir ou wi, gouvernman, nou pa le, zot pe dir ou wi, lopozision feb, pa pe kapav fer zot konfians, me kwa dot? Alor, o nivo de Linion Pep Morisien, nou pe propoz lot vwa. Mo pa mem dir trwaziem fors, hein, lot vwa, lot fors. Parski il y a beaucoup de changements à faire, e bann sanzman la, li dan laprofonder, ena enn sanzman di sistem ki nou finn propoze e ki nou pe propoze, ki nou pou kontigne propoze. Me dan sa bann traktasion la, lide, mo kapav dir enpe, ant gime, hein, me malsin, se ke nou ena bann informasion, pa selman de enn kartie, me de plizier kartie, ikonpri depi andeor di pei, ki ena bann koz-koze, ou kone koze-koze, ena mem partou, hein, dan tou lopozision, sa, me ena koze-koze osi ant lopozision, travayis an partikilie, nou pa per pou servi le mo, e le gouvernman, savedir MSM. Donk, bann dimoun bizin kone ki ena enn travay, enn koz-koze pe ale ant sa de la. Alor ki travayis pe koz ek bann lezot manm de lopozision, andan, ena bann koze pe ale, e pe servi mem bann striktir ki son pa a Moris. Donk, mo pa pou rant plis dan le detay, to ou tar nou pou gete, me nou pe swiv sa de tre, tre pre. E fode pa ki le Morisien pri o depourvi e tann bann kiksoz ki pe arive. Ceci étant dit, nou pe prepar nou pou nou kapav prezant a lapopilasion le program gouvernmantal de Linion Pep Morisien. Nou fer enn lapel avek tou seki krwar dan nou, parski nou ena enn melanz, kouma mo dir, de toutes les générations, ki tre inportan, mazoriterman zenn e mwin zenn, e nou pe fer enn lapel a tou seki son de bonne volonté ou ki se trouv dan bann parti de lopozision e mem o nivo di gouvernman, pa krwar tou dimoun dakor avek tou seki pe pase, ena kelke bonn volonte, me selman zot pena lafors, zot pena lakapasite pou zot anons zot, e ena enn frayer deryer. Donk, nou fer enn lapel pou ki seki anvi pran kontak opre de nou, nou pou travay, nou pou gete ki manier kapav trouv enn terin dantant pou ki lepei sort gagnan. Ceci étant dit, nou vinn lor deziem tem ki mo anvi aprose. Apre, nou pou pas laparol a Daniel Turner, e li pou ed li, parski li pou swiv seki li ena pou dir. Ena enn soz inn fek sorti dan gouvernman la, gouvernman inn prezant enn program, enn proze, e mem finn fer apel a seki son interese pou exprim zot lintere. Mo pe koz le waste management. Hein? Nou kone, a Lil Moris, ena enn sel landrwa kot tou bann dese zot deverse. Se Mare Chicose. Mare Chicose ti existe depi, li existe depi 1991. Ti fer li a set epok la avek enn bit ki li pou dir 15 an. E nou som an 2022, kot nou finn ariv lor 31, pe al lor 32em ane. Mare Chicose ankor lamem. Pou bann dimoun ki gagn lokazion konn Mare Chicose, e mo dan larezion laba, mo kone, mo kapav dir, an pasan, swa di, ke antan ke medsin responsab d'enn institution qu'on appelle la Fondation de Cardiologie de Maurice, mo finn gagn lokazion, avan Mare Chicose vinn sa landrwa kot pou zet bann dese la, avan li existe, mo ti fer enn check-up, mwa. Enn check-up hors de l'ordinaire, enn check-up medikal, mo pe koze la, hors de l'ordinaire, parski enn ti vilaz, kot dimoun ti pe bien interese, ti pe kontan avek tou, kouma, ler ki zot gagne, et cetera laba. Mo pe dir bien, pena marse koz kouma tretman de, pa tretman, me anfouisman de dese. Alor, letan nou al laba, nou fer enn check-up e tou lapopilasion de landrwa. Ti ena apepre 300 dimoun laba. Tou lapopilasion, tou inn pas dan check-up la. E kot inn al ziska analiz lasel de tou le personn ki abit laba. E nou ena enn kont randi pou dir ki kalite de sante ki sa bann dimoun la ti pe manifeste. E donk, mo ena sa kouma enn baseline ki mwa, dan Fondation de Cardiologie, nou gard. E ti enn bel kiksoz, zame inn fer ankor a Moris, kot pena enn dimoun ki left out. Zanfan ziska gran dimoun, mo pe dir la. E apre finn ariv Mare Chicose an 91, anfouisman de dese. E ti dir pou 15 an. Lerla finn trouv bann problem ki'nn leve, e kouma zot kone, mo pas vit lor la, inn bizin tir sa popilasion la antierman depi Mare Chicose. Maintenant, il n'y a plus aucune personne, li res zis anfouisman de dese. E inn ariv ziska sa pwin la. E mo ti dan enn komite, ti minis alepok, mo ti dan enn komite, kot nou finn bizin side avek sa bann dimoun la, konpran zot difikilte, konpran zot febles, konpran zot problem, e inn bizin lager pou permet zot gagn bann lakaz, bann rezidans ayer. Bon, sa osi nou pas vit lor la parski nou resi regle sa problem la, e mo pe oule atir latansion ki mo konn sa tre bien parski mo ti dan komite la, e nou'nn side avek sa bann personn la, zot inn gagn satisfaksion. Selman zot inn bizin deplase. Li pa fasil sa pou enn fami ki'nn demare dan enn landrwa, apre enn pe letan ou dir ou bizin kite. Mem zafer pe arive dan rezion de airport, me isi, sete akoz de lanfouisman. Alor, finn res zis lanfouisman de dese a Mare Chicose. Ti ena bann trou inn kreze dan Mare Chicose, e bann lakav ki finn, bann kiv ki finn fer, e sa bann dese la ti pe zete ladan. Azordi, si ou al Mare Chicose, alor ki zot ti bizin ariv ziska zot nivo siperyer e kouver, ou pou al remarke ki ena bann montagn ek bann montikil de dese e ki koumsa a ler lib. E sa fer enn seri, nou apel sa leachate, hein, dimoun kone sa. Bann inpirte, tou sa absorbe dan later e ena enn pake gagn le rezo akwatik e al aboutir dan lamer, se enn veritab katastrof. Setadir, ena 500 000 tonn de dese par an ki anfoui a Mare Chicose, pena enn deziem landrwa, e mo pe dir isi, o e for, ki pena okenn lezot landrwa a Moris kot pou kapav fer enn deziem parey koumsa. Li pa posib. Finn ena bann tantativ, e kouma ou kone, finn bizin ferm laport, pliye bagaz, ale. Moris pa pou aksepte enn deziem ekivalan de Mare Chicose. Alor, Mare Chicose res seki li ete pou linstan, me tou sa letan la, pa pe fer nanye. Alor ki nou kone, mo dir ou, le 32em ane inn vini. Azordi, nou trouv gouvernman finn vinn de lavan avek enn proze. Bon, proze valab, hein, parski proze pa'nn travay depi, zis dimoun gouvernman Moris, inn travay avek bann institision internasional. Me mo bizin dir ki mo ti zwenn le minis de lanvironnman, ena apepre 2 an de la, parski ti ena, depi kelke tan, lepok de travayis mem, de lane 2000, 2010, pardon, 2011, ti ena, 2012, ti ena enn proze pou fer konpos avek bann waste. Sa se trouve dan larezion de Bambou. E sa inn roule pandan enpe letan, epi zot inn gagn bann difikilte finansier. Si nou rant dan bann detay, nou pou trouve sa bann difikilte finansier la finn ena enn gros responsabilite de bann dimoun ki ti ena responsabilite pou permet li et zere kote gouvernmantal, par mank dexperyans probableman, kot sa proze la finn tom alo e lakonpagni ki ti pe fer sa travay de konpostaz la, a dese, atraver bann travay biolozik, expertiz de l'Inde, ti pe fabrik konpos de bonn kalite, hein, de tre bonn kalite, sa inn tom alo e lakonpagni inn al an receivership. Kan sa konpagni la al dan receivership, ti ena enn de bann dimoun ki mo ti kone momem, mo'nn dir zot, be al gete si zot kapav fer li, parski zot ena expertiz dan le domenn. Dayer, ena enn parti dan sa bann dimoun la ki advise mwa, ti pe advise mwa dan MTM, e ki ankor la azordi, ki donn nou bann konsey, ki metriz sa done la. E sa inn tom a lo, lerla finn ena enn expression of interest, kouma bann receiver manager fer. Malerezman, si nou rantre, pa pou rant dan detay, mo pa le atak personn, selman sa bann dimoun ki mo santi ti ena kapasite pou repran sa proze la, e du jour au lendemain, il faut dire, setadir dan enn lespas de 4 a 6 mwa, redemar li. Sa bann dimoun la pa'nn gagn okenn koudme, okontrer, receiver manager inn trouv tou sort kalite baton pou met dan larou, e sertin pros di pouvwar, mo pa le mansionn le non isi, sertin pros di pouvwar ki'nn gagn sa, inn pran sa proze la avek receiver manager. Mo pe dir, wi, ena 2 an preske. Zordi la, proze la ankor parey, nanye pa'nn demare ladan. Alor ki sa lot tim ki mo pe dir la, si zot ti gagn li, dan lespas de 4 a 6 mwa, li ti pou redemare, zordi ti pou ena konpos. Enn bonn parti de bann dese ki ti bizin al zet Mare Chicose, ti pou amenn la e ti pou transform dan konpos. Mo espere nou pe konpran ki nou pe koze la. Malerezman, pa'nn kapav fer li e li ankor ongoing. E la, mo trouv gouvernman dan so proze, pwiske sa dimoun la, pros ek gouvernman, inn fini gagn sa proze la an me, letan gouvernman pe anons ki pou fer aster, li pe vinn avek konpostaz. Li finn demann bann dimoun vinn prezant zot lintere, expression of interest. E la, li enn proze BOT, Build Operate Transfer, kot dimoun, konpagni la, seki vini bizin amenn so later. Mo trouv sa inpe drol, li bizin amenn later limem. Dan ki later li pou fer sa anfwisman la, pou met so proze, pou transform li dan konpos. Li bizin amenn so finans, bon, sa se konpran. Li bizin amenn osi so bann teknolozi ki li pou servi, sa va de soi. E enn proze ki pou dir lor 25 an, dapre seki gouvernman pe propoze. Me, e plis avek so lexpertiz. Sa fason dont li ete la, mo pa trouv personn dot apar bann gran, gran dimoun ki posed boukou, an partikilie bann bel, bel lindistri, indistri sikriyer e ot, ki pou kapav rant ladan. Alor ki nou sipoze permet dan la demokratizasion de lekonomi, permet bann peti institision, peti konpagni grandi, monte, e sa enn zafer kapav fer. Dayer, sa lot ki'nn gagn li atraver receivership la, li pa enn konpagni, kouma dir, enn indistri sikriyer, li enn mwayenn, konpagni mwayenn. Me ena ankor bann konpagni koumsa, mo pa trouve kouma zot kapav al compete pou sa bann kondision ki gouvernman finn met de lavan la. E enn dernie, avan dernie ti pwin lor sa, dan seki zot pe exize dan sa rapor ki'nn sorti la, tou dimoun dan Moris, pa dan enn sel kou, me petit à petit, le projet voudrait que toutes les résidences à Maurice bizin konn fer enn tri de déchets chez eux, à domicile. C'est une bonne chose, kan ou parl, zoli pou koze. Me dan la, savedir sak lakaz pou ena trwa poubel, bizin ena trwa poubel. Kot pou partaz sa trwa poubel la, pou ena so poubel pou bann ordure de la cuisine, enn parti bann ver, plastik, e enn parti bann papie, bann tisi. Donk trwa poubel. E pou bizin ena trwa kamion de ramasaz. Enn kamion pou ramas premie tip, deziem kamion pou ramas deziem tip, ek trwaziem kamion pou ramas bann trwaziem tip de dese. E pou amenn sa pou et anfwi, et cetera, et cetera. Donk, li pa kiksoz de fasil. E si ou get lor so kou ki li pou koute, li enorm. Me selman, gouvernman pa finn trouv okenn lezot meyer fason. Lakoz sa ki nou pe apel, nou, Linion Pep Morisien, pou repans le proze, diskit avek tou bann dimoun ki ena konesans ladan, ouver enn forum deba, e apre, anou konplet le program pou li vinn enn program patriotik pou Lil Moris. Nou, seki nou panse, mwa, seki mo, personelman, mo panse, parski mo'nn travay lor la pandan nombreuses années, le tri du déchet devrait être en aval, pas en amont. Savedir dan les résidences, dan bann lakaz bann dimoun, kot ou fer tri la. Kapav fer li, mo pa dir lekontrer, me tou dimoun pa pou kapav satisfer sa bann reket la. Par kont, letan sa dese la, li vinn an vrak dan le sant de tretman, laba swa masinn fer li, Me selman mwa, mo prefer dimoun fer li, pou donn dimoun travay, li pou ouver lanplwa boukou plis ki si ou fer masinn fer li. Kot ou fer ou bann tri de dese e fabrik ou konpos atraver sa, avek leres di dese, fabrik ou konpos avek lateknolozi extra modern ki existe depi enn kinzenn dane, pe fonksione dan lemond antie, an partikilie dan Lenn, e se enn group indien ki ti vinn donn Moris enn koudme pou fer sa soz. Donk, vwala enn tipe seki nou ti anvi dir. Ena boukou de fay dan sa soz la, me selman le konsep n'est pas mauvais, se pa enn konsep ki bizin rezete koumsa, me ki demann boukou, boukou d'ameliorasion e de refleksion, e an partikilie permet, kouma mo ve dir, bann peti group osi rant dan sa sistem la e ed zot pou zot trouv later. Si ou pou dir zot amenn zot later, enn pake fini out la. Kot dimoun pou kapav gagn enn, de arpan, trwa arpan later, pou kapav met enn plant koumsa pou fer li. Voilà ce que je voulais dire, me selman nou pou revinn ankor lor sa issue la, parski ena boukou, boukou de soz ankor ki sont cachées, me selman, mo pe dir, Mare Chicose, li enn landrwa ki vreman inn depase. E tou dimoun kone sa, hein. E inposib, dayer personn pa viv laba, inposib pou les sa kontinie koumsa, e li pe polie a distans atraver later e atraver dlo, e ikonpri lamer, ena polision, ikonpri marinn ki pe deroule dan Mare Chicose. Bon, nou pou ena ankor dot, mo panse, Daniel pou kontinie enn tipe dan lezot aspe de lanvironnman. Donk, avek se de pwin la, mo remersie tou bann dimoun ki, bann internot an partikilie, ki finn ekout nou, e tou seki, ou ki swa dan lemond, pe kapav get enn tipe Linion Pep Morisien ki pe profere pou lavenir de lil Moris. Bon, mersi, kamarad Dokter Bunwaree. Donk, evidaman, Linion Pep Morisien inn touzour, hein, parmi bann eleman politik ki nou panse prioriter, manier ki lemond pe evolie, nou lanvironnman, le sanzman klimatik, ki lie, evidaman, avek tou seki maldonn ki ena dan sa domenn la pandan dezane ekoule, pandan de deseni ekoule. Donk, zordi nou retrouv nou dan enn sitiasion kot lemond antie, sak sitwayin ena enn zefor, ena enn travay pou fer, pou kapav protez nou planet, nou planet ble ki vremem nou tien a ker o sin de Linion Pep Morisien. E lor la, mo pas zot nou kamarad Daniel Turner ki pou pran enn lot vole touzour lor laspe de lanvironnman e di devlopman dirab. Mersi Jean-Claude. Bon apremidi, ser ami zournalis, tou bann Morisien e lezinternot. Li vre ki nou, o nivo di LPM, kan nou koz lanvironnman, li rim avek devlopman dirab. E pou nou, nou pa koz lanvironnman si nou pa koz osi devlopman dirab. Dayer, nou pe met nou dan enn kontex kot ena COP27 an Ezip deza, kot pe koz lor lanvironnman, sanzman klimatik, me osi tou bann lezot obzektif ki bizin fer pou mintenir enn bon lanvironnman. Li ase efaran, par exanp, dan Moris, ki nou trouve ki sa kantite later ki ena otour, ena enn bon kantite ki dan le prive, ena osi later ki pou Leta, me ki pa gran soz pe fer pou devlop sela, pou devlop lagrikiltir. Li vre nou pa otosifizan, me odela de pa et otosifizan, nou pa rezwenn ne serait-ce que enn diziem de nou bann bezwin. E sa ve dir ki dan enn zestion de lekonomi e zestion dezafer di pei, nou pa pe get le bezwin di pep morisien. Sa gouvernman la, li pe pas so letan zis evantielman fer per, rant dan bann sikoz, et cetera, olie okip seki bizin. E si nou pa fer atansion, li pa lwin ki nou pou rankont enn gro, gro, gro problem dalimantasion, si zame sa pa'nn fini ena deza. E odela de lalimantasion, de prodwir, li terib de vwar ki kan pe prodwir, pestisid, insektisid, li pa kontrole vreman. Pena okenn kontrol. E enn korelasion avek sa, se pou sa ki dir anvironnman, agrikiltir, tousala, li fer parti d'enn devlopman dirab, parski li pran plizier aspe. Sa mank dexizans, sa mank de kontrol, be ena enn lefe sir lasante. A Moris, ou bizin gete komie dimoun, mo krwar nou enn de pei ki le to de diabet la, dokter la, li depas lantannman. E kanser pe vinn dan sak fami, si ou pe gete, ou preske gagn enn kansere. Li pa normal. Ki ve dir ki o nivo, e li prouve ke se o nivo de lanouritir ki problem la pe ena. Nou pa pe invant larou la. Nou, nou pe tir lasonet dalarm. Nou pe dir si ou pe bizin zer enn pei, ou bizin zer li dan so globalite, li olistik, e ou bizin fer enn devlopman dirab. E se pou sa ki nou, o LPM, nou dir, se enn sistem ki bizin gete. Pa net vinn fer zwe di pouvwar, kisannla pou fer lalians avek kisannla, taler nou kas lalians, nou mete, nou fer enn, non, non, non. Vedir la, ou pe zis get ou pos, ou fami, e ki ou pou gagne, ou, olie ou get lepep. Nou lopital pe bonde avek bann maladi ki ti kapav evite. Nou pa dir ki maladi la pa pou ena, me li kapav evite si ena enn bon zestion. Par rapor a laprodiksion de legim, par exanp, li terib de vwar komie bann vezetarien, se de vezetarien osi, kan nou ti dir vezetarien, ou kapav evit kanser, mintnan, o nivo bann vezetarien osi, ou pe gagn sa nonb de kanser la. Nou ti ena pou fer enn survey, gete, dimoun pou konstate ke nou pa pe rakont zistwar, nou pa pe fer demagozi. E lasitiasion e grav. Bann zardin, tou bann plas ver ki kapav ena, e pa pli tar ki yer, nou trouv enn misie ki'nn al denonse ki zardin zanfan pa sa, li paret-il, li vinn aret li. Me li pa normal, bann lespas ver. Ou pa net vini met enn gran lespas, ou pran tou pie, ou tir li, ou met li dan enn lespas, apre ou dir sifizan, non, ena. Li pa vre. Bann lespas ver pa ena, dan bann lekol osi, li pa sifizan. E sela, nou bizin kone ki Moris li signater de pa mal dakor e de protokol. E li gagne larzan pou sa. Me koman larzan pe zere? Larzan o nivo internasional ki pe gagne pou promouvwar lanvironnman, lazestion. E sela, o nivo de lamer, lamonte dezo, pa finn fer gran soz. Nou bann landrwa kotie, zot a risk. E pa pe aret dir, e dayer an Ezip, pe diskit sa, lesofman klimatik, me ki pe fer? Ki'nn fer pandan tou se tan la ki lapli ti pe tonbe, par exanp, a Moris, pou kapte delo? Evantielman, nou pou rant dan enn period de sesres la. Pou dir nou pa pou ena delo. Me pa ti kapav ena lot mwayin pou kapte delo? Si, ti ena lot mwayin. E dayer, nou ena bann spesialis a Moris. Nou pa bizin mem al ser deryer, nou kapav pran bann Morisien. Me non, se sa volonte politik la ki pena e sa mank de vizion politik. E ki dir lanvironnman, dir osi devlopman dirab. E dan devlopman dirab, se lom, se lapopilasion, se lepep o sant. E mo pou nom zis kelkezin pou dir ki dan sa devlopman dirab, ki ve dir fode pa ena pa de povrote. Lafin, zero. Or ki nou trouve dan Moris? Lapovrote pe ogmante. Seki laklas mwayenn pe vinn laklas pov. Laklas pov, li, li pe kareman, zot pe al dormi. Dayer, nou ti'nn fer enn lamars kont lafin pou lezanfan, sirtou. Zanfan pa pe kapav ne serait-ce ki gagn de repa par zour. E seki pe manze, li pe soufer de malnitrision. Donk, lor devlopman dirab, nou bien lwin. Edikasion de kalite. Mwa, mo pe sit tou bann kriter Nasion Zini ki ve dir dan devlopman dirab, se kwa par rapor a lanvironnman? Edikasion e quality education. Nou trouve a tel pwin ki move, enn seri la kriter pe sanze an kour de rout. Parski ki fer, Minister Ledikasion bien kone ki nivo pa la. ki pou ena esek. Nou pa kont Form 5, Form 6. Eau propre et assainissement, non, nou pena li, nou pena li, parski si se vre ki nou gagn delo dan nou robine, nou kapav pran, me premierman, pa an kantite sifizan, e nou kone ki dan sertin landrwa, delo, lakalite res a vwar. Travay desan, vous autres. Nou nek antann dir ki bizin inport travayer. Ne serait-ce ki mo pran ki nou deza diskite, bann kamarad deza diskite, dan lotelri. Me seki vre, se ki si zame be bizin travayer, wi, le travay pena enn lapey desan. Al gete dan enn bann zanfan ki inn gagn enn diplom e tou, zot pe travay andesou de 17 000 roupi. Or, zot al ayer, zot pa travay, se dan le domenn de lotelri, sa. Ki vedir, nou pa kapav souzantann ki ena enn bon lanvironnman, parski lanvironnman, li vinn avek tou so bann koroler ki mo pe sit ou la. Krwasans ekonomik, bon, pa bizin, sa mo pa krwar nou bizin mont lor pie koko pou trouve. Gender equality, nou pena li dan Moris. Mo zis be nome parski nou pou gagn letan, apre, de tout fason, nou pou ena, demin, nou pou ena enn table ronde otour de sa, taler mo pou donn le tit. Gender equality vedir egalite de zanr, om, fam, ki ou pe trouve, ne serait-ce ki dan bann domenn kot ti kapav, ne serait-ce que lagrikiltir, kot bann fam ti kapav pran le rele, be non, zot bann loan la, zot pa gagne. Oubien sinon, kouma Vasant pe dir, ena bann ti kopin, par exanp, ki gagne. Avan mem ti a, se pou vinn inskri ou non, pou mete si ou dakor, si ou interese avek le proze, enn lot dimoun, enn fami, enn ti kopin inn fini, sinon tchatwa, mo pa kone ki li ete, me antouka, li fini gagn kontra la. Li pa korek, li pa desan, e sa, forseman, se enn flop. Nou pena enn devlopman dirab. E mo rizonn parski obzektif 16, li kler, li net. Pou ena enn devlopman dirab dan enn pei, enn de zeleman esansiel, se pe, zistis e institision efikas. Pe, zistis, institision efikas, kot li demann nou respe de drwa de lom, bann institision transparan, lwa politik non diskriminatwar, bizin kont lapratik de po de vin, kriminalite organize, or, nou, nou anplin ladan. Nou signater de tou lezakor, nou pe ale, nou pe reprezante an Ezip, nou pou dir nou enn pei demokratik, or lape, ou pe gagn zordi zour, ou pe gagn bann zournalis. Nou pa pe dir ne serait-ce ki bann politisien. Nou pa pe dir nou pe gagn bann ki abitie, bann dimoun ki angaze politikman. Bann zournalis pe bizin al fer bann depozision, precautionary measure, parski pe menas zot, parski zot per. Kouma ou le ena enn devlopman, ne serait-ce que pou lanvironnman, ne serait-ce que pou lekonomi, pou ki dimoun kapav viv? E nou, lazistis, si ena lalwa, wi, sertennman ena bann lalwa, bann lalwa ki pe touf dimoun, bann lalwa ki pe touf e touy lademokrasi, me pou lazistis, mo krwar nou kapav repase. E pou nou institision, Bondie kone, nou bann institision, boukou, boukou ladan, se lesek. Ki vedir ki zordi zour, ena ber la asize dan COP27, me nou, nou alatrenn. E Moris, avek sa gouvernman la, sitiasion inn anpire e se lesek. E nou, nou pe dir bann dimoun, reflesi bien, napa al gagn rant dan piez bann lakor, taler, X, Y, Z, bann mem akter ki retourne zwe mem fim, parski mem fim ki pou zwe. Ou, ou le sanz enn sistem, kot ou de ou zanfan kapav respire, ou mem ou kapav ena enn lavenir, ou kapav respire, ou kapav dir ou pe ofer ou zanfan enn pei kot li kapav pretann reste, oubien ou les ou distrer par tou bann ti palab kouma pou mete pou distrer, pou briy ou lespri, e ki ou pa pe konsantre lor vremem bann gro problem ki pei ena. E avan termine, mo pe anonse ki demin, nou, o nivo di LPM a Port-Louis, dan nou sant, nou pou ena enn table ronde otour de protez nou lanvironnman zordi pou sov zenerasion fitir. Latab ronn pou koumanse a 15 er, kot nou pou ena kom invite Sheila Bunwaree, Sunil Dowarkasing e lezot. Kot vremem la, nou kapav reflesi. Parski LMPM ki nou le, nou le ki dimoun kapav reflesi e ki dimoun kapav fer bann swa korek, dirab, ki port ladire e ki port enn rezilta. E donk, demin, bann ki le, zot invite pou vini o nivo de nou sant a lari Saint-Denis a 15 er pou asiste enn tab ronn, protez nou lanvironnman zordi pou sov zenerasion fitir. Mersi. Ebien, vwala, mersi, Daniel. Donk, vwala, randevou e done pou demin. Alor, kouma fidel a nou labitid, Linion Pep Morisien, donk, se pa zis ki nou kritike, me osi nou propoze, nou organize, e nou amenn bann deba e bann refleksion. Sa, li enn de nou bann, fer parti de lakiltir mem de Linion Pep Morisien, depi nou kreasion, ena telman de bann refleksion, de bann deba, e osi de bann piblikasion ki nou fer, e ki donn nou sa dimansion ki nou le, setadir revolisionn lesistem e amenn bann sanzman sistemik. La, lanvironnman pou demin, le devlopman dirab, e ki nou kone osi amalgam ladan lenerzi renouvlab, ki osi nou kapav pran dan enn lot vole apre, me tousala, se nou konsern e nou pei pe bizin ki gagn bann dimoun kouma nou, pou ki nou kapav amenn sa kalite deba, sa kalite refleksion la e sa kalite proze la pou lavenir. Vwala, nou pou termine pou zordi e mo invit mintnan si ena bann kestion, evidaman, pou nou kapav reponn. Daniel, sa tab ronn la pou tourn otour sa liv ki fek sorti, sa trwa iniversiter la. Wi, setadir Sheila Bunwaree, Sunil Dowarkasing e Rajendra Parsad Gunput. Ki ena tir dan liv la pou fer sa tab ronn la? Deza, se pa le liv an limem, setadir se enn refleksion par rapor a nou komite sur lanvironnman e devlopman dirab ki nou deza ena. E se enpe bann tem ki nou ti pe pran, e la se enn travay magnifik osi ki finn fer, e nou pe aport dimoun la ki so parti politik, se ki nou gete ki dimoun pe fer de bon. E sa se enn travay vreman fouye. Mo kapav dir mo pankor termine, me mo ti dan lansman, zot inn invit nou, nou'nn ale. E vreman, mwa, mo krwar sa bann dimoun la, zot kapav oriant, ed nou a oriant enn refleksion, e se seki nou atir. Ki dimoun kapav, nou kapav partaze, nou kapav debat, e nou kapav vwar pli lwin. Dokter Bernard, e leleman resiklaz dan sa portfolio interesan, parski nou dir, mwa, se koz tri de dese, mo pa trouv lemo resiklaz, parski si mo met ver, papie, separe avek legim, wi, apre pou ena trwa kamion e sa ateri ankor. Exactement. Petet lasomier, e sa retourn ankor. E wi, servi nanye ki mo... Se sa. Donk, kan nou fer le tri an aval, savedir ou pe gagn sa bann kiksoz ki separe la, lerla ena enn parti ki kapav servi pou et resikle. Donk, sakenn pou pran pou li. Me apre, pa dan lakaz bann dimoun, koumadir, la ou pou koumans tir li, me kouma ou pou transport sa, kot pou transporte, et cetera. Me le resiklaz, li existe, e li a la une dan sa travay ki pou fer la. E an mem tan ki ou pe gagn le gro pou transform an konpos, ki, kouma Daniel inn dir, pa pou servi erbisid, pestisid pou permet bann legim pouse. Deza, nou feb dan laplantasion mem, ena boukou de devlopman a fer. An mem tan, pou gagn tou sa bann dese ki, ikonpri formasion, ikonpri prodiksion de lelektrisite la, atraver sa bann dese ki ou gagne la. Mo poz de kestion an kalite d'ansien minis. Wi. Premie, ansien minis de Finans, kouma ou trouv sa lintervansion Labank de Moris, inn inzekte bann milion de dolar pou kontrol linflasion? Ki ou reaksion a sa? Bon, me zot pena swa la, parski zot inn fini gat problem la depi avan, aster zot pe rod, kouma dir, rezoud le problem, e zot pena swa. Sel swa, sel fason zot ena, se seki zot pe fer. Me malerezman, inn mal zere depi avan. Sa se le dram, se sa. E mo pa kone si ena sifizaman d'exper, mo rapel letan mwa mo ti laba, mo pa ti ankor fini fer li, Me nou ti pe anvi trouv enn sistem pou fer sa bargaining de bann deviz la. E nou pa ti ena, mo rapel, nou pa ti ena sifizaman dexpertiz. Nou ti pe bizin fer apel avek bann etranze ki pou vinn dan bann komite pou kapav ed nou. E kom minis di Travay, dan kelke semenn, pou ena bann tripartit, nou trouve CTSP inn demann enn sertenn ogmantasion de saler minimum, ogmantasion answit pou lane prosenn, fer sa 1000 roupi la vinn 1500 roupi kom enn ed a bann anplwaye ziska mwin de 50 000 roupi, ou agree ou disagree? Anfin, agree, nou dan enn lekip, nou pa kapav agree, pa disagree, nou prezant, nou pou pran nou pozision, nou osi, apre diskision dan le group LPM. Donk, seki mo ti bizin dir, mo'nn chair tripartit pandan 4 an, momem personelman, e antan ki minis Travay, mo'nn regagn responsabilite ankor, e mo krwar nou bizin tre alekout de bann sindika. Mo'nn aprann boukou avek zot dan tou sa bann soz la. E se bann dimoun ki pa kone, bizin mo dir zot, me ou sipoze pe kone, ki kan nou ti pe fer, zame mo'nn gagn okenn kritik alafin, mwa, hein, lor desizion ki nou pran. Savedir ki si ou konn ekout dimoun, ou dialog avek zot, ou pran konsiderasion seki zot dir, ou trouv lavwa de sorti touzour, zame ou finn bloke, ki kouma mo kapav dir, dan sa issue la, pa finn ena vwa de sorti. Pa, toultan finn ena enn vwa de sorti. Dernie kestion pou Jean-Claude Barbier. Le mouvman patriotik inn boukou fer pou parlan de ladrog. Il y a une proposition du leader de l'opposition pou fer bann asiz sur la toxicomanie. Ki inpe, parski ou ti fer lor rasism, ou amenn bann adiktolog, ou fer sa dan Quatre Bornes, dan Rose Hill. Ben, nou salie tou bann, nou salie, evidaman. La proposition du leader de l'opposition. Nou salie tou bann linisiativ, evidaman. Nou salie tou bann linisiativ ki va dan le sans ki epouz lafilozofi ki nou touzour prone. Donk, me defwa, vomie tar ki zame. Donk, nou, nou pe kontign fer nou travay. Nou panse nou ariv bien lwin dan seki nou pe fer. Donk, nou bann propozision inn fer so semin. Donk, ou pou rapel ki kantite rezistans ti ena, hein, o nivo di gouvernman pou aksepte seki alepok, mem Rama Valayden, avan la kreasion di LPM, e noumem o sein di mouvman patriotik alepok, donk, nou ti tre bien, ti tre mal akeyi o nivo di parlman. Mo rapel ziska aster sertin komanter ki bann dimoun ki minis zordi, e ki zordi pe galoup lor sa size la. Donk, nou kontan ki nou avangardis e ki nou trouv lwin, nou ena enn vizion, malgre ki o depar, nou ti kone ki sa pou fer nou enn tipe ditor, pou fer resi ariv a lakonpreansion. Me lefe la, zordi, nou ariv bien lwin par rapor o kanabis medikal, sirtou, se enn komansman, e krwar mwa, li pou al ankor pli lwin. Donk, bizin trouv enn semin pou koumans par la, li resi aksepte. Donk, sel zafer ki nou pa konpran, ki manier toutswit li vinn, kouma dir, enn, kouma dir sa, enn gin ekonomik pou sertin dimoun ki pros di MSM, ki pros di rezim. Alor, bann dimoun ki pa ti le sa, zordi zot pe sot lor la parski ena kas ladan. Alor, zot problem se larzan. Non, nou, nou sinser e nou fidel dan seki nou dir. Avan pou termine, mo ti kontan dir osi ki demin, an sis de seki nou pe fer, nou kor de refleksion, nou travay, par exanp, lor bann zanfan kontigne. Demin matin, par exanp, kom sak samdi, nou pou fer enn repa bann zanfan di kartie de larezion de Tranquebar. Donk, nou osi pou fer bann distribision dan le kad anvironnman ki nou tien a ker. Nou pa fer premie fwa. Plizier fwa nou fer li, me demin osi nou pou ena distribision de bann plant, de bann papaye, pie papay pou lezant. Donk, nou, kouma mo dir ou, Linion Pep Morisien, se enn parti politik ki konpletman diferan dan so fonksionnman e dan so azisman e osi dan so langazman ki li pe pran pou Lil Moris. Avek lepep, pou lepep. Mersi. Dernie kestion, le 12 novam, nepli bizin met mask dan bann transpor piblik. Se enn bann demann, ankor dan enn bann gran manifestasion ki nou fer set ane si. Ben wi. Ki reaksion par rapor a lefe ki nepli bizin met sa dan metro, dan taxi, dan bis? Depi bien lontan, se enn zafer ki depase. Ankor enn fwa, inn bizin ki Linion Pep Morisien fer bann manifestasion, fer bann demonstrasion, gagn bann kritik, evidaman, de lapar de sertin dot, e mem di gouvernman, de lapolis. Hein, fini la, me azordi, donk, mo krwar, E ankor enn fwa, ou amenn dilo a nou moulin pou dir ki nou, nou touzour ena enn lavans. Hein? Nou ena enn lavans parski nou pe fer lesoz selon, evidaman, le bezwin ki lepei bizin. Mersi boukou.